Ou te faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le afiafi, o le aso 26 ina ua maea ai le Kerisimasi. Ia, ua maea le aso malolo, maua le malologa i le aso ananafi, ua maua foi le malosi fou i lenei aso, faaauau ai ia le tautua ma le auaunaga, a o le toe aso Faraile. O le aso Faraile mulimuli lava lenei o le 2025. Ia, a faapea la o le aso Faraile a matou o le aso Toonai lena a nisi atunuu o le lalolagi, manatu foi la o le aso Toonai mulimuli foi lenei a nisi o vaega o le lalolagi, e pei ona ou taumafai atu, ia, o le aso Faraile mulimuli lenei feagai ma i matou i le Malo tele. O lona uiga o le aso mulimuli ia o le tausaga fou, o le aso Lulu o le vaiaso lea o le a sau. Our first day of the new year would be Thursday here. A o le matou aso Faraile mulimuli lenei, ia, e naunau lava e faaauau le tatou polokalame foi lele e toe talanoa i nisi o mataupu na tatou agai mai ai i lenei tausaga, agai mai lava toe ni mataupu ogaoga foi ia e toe touch base i ai ma toe, e le faapea o le a toe, ae na ona manatua ma toe, ia, ma nisi o mataupu e fafatu ai tatou mo le tausaga fou. E le o toe agai tele ia se lagona, ia, ua maea le Kerisimasi ananafi. Ia lea foi la ua uma le taimi, ua maea le taimi o le Kerisimasi, o ana teuga, o ana pesepesega, o mea uma, ia, lea foi la ua outou silasila mai ai i tua i le background o lau, ia, o lou toe back to the usual background ia lau tautua, ia, e pei ona i ai. Maea le masina o Tesema, ia, ma le amataga mai ia seia paia le aso ananafi, ia, ua uma ona molimoli mai e lana aufaigaluega ia i tatou, ia, ma taumafai atu foi se vaega o le tautua ma le auaunaga faifaipea a le siufofoga o le taeao fou, ia, i le feau molimoli o le Kerisimasi. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, ia, o lea foi ua tatou ua mai tea le afa le ono, tea le afa le ono ia i matou ma ua fai si umi talu ona oo mai le pogisa. Ia, ae manatu o le a tau ese foi ia ni lagona ma ni agai, o lea ua pei ona ou fai atu ua uma, o lea ua maea le feau o le Kerisimasi, ma ua uma ona tatou faailogaina i le aso ananafi. Samoa pe ua lua nei aso talu ona maea le Kerisimasi, ia matou lava ia faatoa uma atu ananei, anapo i le vaeluaga. O lea, ioe, o ananafi. Aua o lea ua matou i le aso 26. Lo matou alua e o i luga, ua sauni i ou luma e le au agelu uma ma le malie viiga e te oe. Faafofoga mai a o taumafai i matou i ni viiga e tatau ma lou alofa e le mafai pe se e tusa ai. Le Alii Iesu le faaola mai, faafetai i lou alofa na maliu. Ua i oe masu i lou maliutiga, ua ola ai matou. Faafetai tele le Atua lo matou Tama i lou alofa ma lou agalelei, ua maea ia le aso faamanatu o lou soifua mai i le lalolagi, ia o ananafi. Sa i ai lenei Malo ma le faamanatuina e lau fanau kerisiano. Lea ua matou agai ina o matou faitau aso, ia ona o matou ulufale atu lea i lena tausaga fou o lo o faamalumalu mai. A o atu aso ma o mai aso, o lo matou agaga faafetai ma vivii atu ia te oe, ona e televave lava le ola, e puupuu foi aso o lo matou ola feagai ma mea o lenei lalolagi. Peitai, ua matou aulia ma le manuia le faitauina o aso, faamanatu foi i nisi aso fanau, faaopoopo i aso o lo latou ola. Ona matou faafetai faiae lava lea i o matou loto. Faafetai i le Agaga Paia o lau afio, faafetai i mea silisili o mea uma, o lau tausi i le o atu ma le foi mai, ia o malologa a fanau i aoaoga ona o aso malolo, o i latou foi o lo o feagai pea ma feau ma galuega, o nisi foi ua malolo mai i lenei lua vaiaso. Faafetai i lou alofa taitai i lo matou ola i mea uma lava. Ia, a manatu foi i faaletonu ma faigata o le ola o lo o feagai ma le tagata i lana lava sailiga, le Alii e, na o lau afio e, o lau amo e mama ia, e faigofie mea uma ia te oe, ina ua matou faalagolago ma faamoemoe ia te oe. Tatalo atu mai, afio maia lou Agaga Paia taitoalua i lenei aso i feau ma galuega. Faamagalo mai i matou uma lava, o oe o le Atua faamagalo, ma e le toe manatua o matou sese ma le agai. I lou suafa Iesu ua ole ma valaau ai. Amene. Ia, ou te manatu o lea ua maea ia le tatou faafetai ma le faamanu, o le viiga ma le faaneetaga. Ia fai ai au ma le foi e taitai le tatou afiafi. Ia aua foi tatou e amata i le tatou afiafi. Lea ua pogisa ia o le taimi e ta mai ai, ia tasi mea o matou i aso ia, na amata matou i mea o le lali, lali foi lea e kui faapea, le lali na e ta ai taimi o pese, le aufaipese, e ta ai le taimi o faigalotu i le afiafi. Ia soa la ia lea ma le ta mai tai e le matou faifeau le logo o le taimi o le afiafi. Ua tagi Alisi i le taimi lena e pao mai le logo, e pao loa le logo na, faofale loa tagata uma, aiga uma. Pe te lotu EFKS pe leai, o le taimi lena, ioe, aua o le matou nuu i le taimi lena, o le aiga o Papalii Mino, o Masame Iakopo, o Nautu Moiini, o Alfred beat them. Ioe, tusa e toa 1, 2, 3. Toalua le lotu Ekalesia Iesu Keriso, le Au Paia Iesu Keriso o le Aso Gatae, toalua. Toalua ia Ekalesia lotu Katoliko. Pau na o Ekalesia lotu ese sa i lo matou nuu i aso ia. Ioe, te leo manatua i le taimi lenei po ai ua i ai ma nisi. But o le taimi a o lou vaitaimi ma lou augatupulaga, pau na o aiga lotu ese mai le nuu atoa. Ioe. A o nai aiga foi ia, e le mafai na faaletonu i mea faalenuu, mea le nuu e fai. Ae a oo loa i le taimi o tapuaiga, ia e tausavali lava latou i nuu e tutu ai, tausavali le ekalesia. Ua, e oo mai i le itu lea aluga i Tuasivi aua i ina uma e i ai falesa. I ina e i ai falesa o le Ekalesia Mamona, ia e i ai foi ma le Ekalesia Katoliko. Pei la o i ina i Fusi o i Vaisaulu sa i ai le isi falesa Mamona. Ia, sa pauga o i ina i le itu lea i Vaisaulu, matou, Safua, Lalomalava, Vaisaulu, Vaiafai, Iva. Sau le aga ia matou e alu matou, Vaimaga, o Fusi. O Fusi la sa i ai le isi falesa o le Ekalesia i nā ona aso, taimi o lea ou te laitiiti. Ia, a o le Ekalesia Katoliko Roma, pei foi na o Safotulafai foi sa i ai le falesa tele lava lena a le Ekalesia. Ia o i ina la e lolotu mai nai aiga ia o si o matou nuu, e lotu tausavali. Ia pe a oo. Ae fai lau tala, ia, a oo la i, pau lava lena o le taimi e o ese mai le matou nuu, tagata nei o le taimi e o ai e worship. A o galuega, a fai foi la ni galuega a le matou falesa, tasi nei tagata e le mafai ona asa e o atu e galulue i le faiga o le galuega i le mafaufauga lelei o tagata matutua i lena, ou te le o iloa la i le vaitau lenei ma lenei foi tupulaga ua i ai. A o nai toeaiina matutua ma nai loomatutua o taimi na o lo o i ai i totonu, ia o le toeaina lea i suafa ia Masame Iakopo, o Nautu Moiini, ia o le toeaina lea o loomatua o Valu, Valu ma Alfred Betham, si aiga na lea sa i ai le black and white. Ia Valu la o lona tuagane ia si toeaina o Papalii Pesamino sa tuaoi matou fale. Ioe, na vaitaimi ia ua maliliu uma. Leai ma se isi o latou ia ou te faalau atua o latou suafa toe soifua mai. O Valu, o le tamaitai o Valu ma lona alii o Alfred Betham, maliliu mai nei, o lo o teu foi nei i Amerika ia i laua. Ua ou toe manatua nai tagata nei sa latou tautuaina lo matou nuu. E ui foi ina lotu ese, ae a faatino lava galuega faale-Ekalesia i mea i totonu galuega o le falesa, galuega o le fale o le faifeau, ioe, e tutū lava nai ni tagata, e le mafai lava ona, ioe, ona o a latou monotaga faalenuu, ioe, latou lo latou soifua tausinuu, a le afaina ai ia ma mea o tapuaiga ia ma talitonuga, ae a oo lava i taimi o galuega a le nuu ma mea uma a le nuu e fai, e le pau nai nei tagata. Ioe. E agaga faafetai lena. Ia, ou te manatu foi Samoa o lea ua tea i le lagi le tatou faapolo foi ma le faasagi o le tatou faafetai i le Atua. Ia, ua fai ai au e taitai le tatou tatalo ma usu se tatou pese pe paau afe lava le leo. O le mea taua, ia, ia usu se tatou pese. A o pese, pese foi. Ia, manaia foi ae pesepese mai oe i lou leo e te iloa e manaia ai le aluga o le tatou pese. I pei ona ou fai atu Samoa e le o mataulia foi lea ua malolo le aufai news a Samoa. Ae le o malolo le Facebook. e pei o le tele o ia ma newspaper, lea ou te vaai atu lea e sau i luga ia tala fou mai le Observer, ia ma latou tusitusiga, ia ma toe aumai ai foi nisi faaaliga a le Taitai o le Itu Agai. O le masina o Tesema lenei, Ianuari, ia o lea ua faataoto ia polokalame a le Malo mo le tausaga fou, amata atu lava i le masina lea o le a sau. E amata atu lava i le uluai vaiaso, vaiaso lona lua, seia oo loa i le vaiaso e usu ai, toe usu ai le fono on the 20th. Yes, on the 20th of January. O le aso lena o le a toe usuia ai loa le fono, ia ma faagasolo toe loa feau ma galuega o nei o loo faagasolo. Lea ua amata ona e silasila Samoa, lea ua amata tofiga o faauluuluga o Matagaluega. Lea sa ou talanoa atu ai i le toatele anapo, ia ma le tatou Malo, si alii o Fuimaono o Foia. Tasi lena, ia o lea foi la ua e le o mautuina mai se taimi e toe valaau mai ai e toe book le ma avanoa talanoa, ia ona e faapea e le i avatua ia se tusi foi lele mai le PSC e amata ai loa ona se confirmation, ia ona o le popolega foi lele i ma vave talanoa ae le i aumaia, ia ona pei o tulaga faapena. A o lea lava ua toatele e i ai ma isi CEO ia na ou talanoa atu ai anapo, ia o si alii o ai, ua ai le isi alii muamua lea na ou fana, Leaso Iloa Faleupolu, Ronnie Aiolupo, e pei, ia, pei o le CEO lena a le MCIT, le vaega lea o le MCIT, ia po o le CEO o le Ministry of Communication and Information Technology. Ia, o lena pei sa e CEO, ia, e le gata i lena o, ia, pei foi la o Fuimaono lea na ou taua atua, ia, o le isi alii na sa ou vaavaai atu i ai, o ai CEO fou ia na faailoa mai. Ia, e toatele lava i latou lea ua amata ona ia faapena foi la i le toatolu foi lele feagai ma le toe iloiloina o totogi, o totogi a le Malo, tagata faigaluega a le Malo, ia pei o lena e Taitaifono ai le alii o Tuala Farani Chang Tung, ia fesoasoani ai ma Walter, ia ma le tamaitai o Tuiloma Muaausa, sui o le komiti o Muaausa Walter, o Walter Faaiu, ia ma le tamaitai o Tuiloma le Malu Sina Retzlaff. O le toatolu lena lea ua toe faaauauina ma toe extend le latou contract for another 3 years. So o se tala fiafia lena mo latou. O isi CEO ia na ou talanoa atu ai, ia lena, ia pei o le CEO o le pisinisi Alagamanuia ma Leipa, le afioga ia Fepuleai Roger Toleafoa. Ia, tasi lena, ia faapena foi o isi tala matagofie, ia o le tofia o le faipule o Vaimauga 4, ia ma Safata 2. Pau na o sui o le HRPP lea ua tofia fai ma Taitaifono. Ioe, fai ma Taitaifono o le le a foi le mea o le a foi le igoa o le ofisa o le Fono Faavae, ioe, a itumalo na e lua o Vaimauga 4, ia ma Safata 2. A o le isi 12, ia ua le, e le o tofia, sa tetee le interview le toafa, tetee le toavalu, ma latou faia se tusi, ia ma le o e apply. Le isi toafa na e le i apply. O lea na apply, pe ma na apply, they refused to, e o e fai le interview. A o le isi toavalu, na fai le tusi tetee e tetee ai le tele o mea, tetee i le taiala, e tetee foi i le poloketi. Ia, tatou talitalia na tulaga faapena, ia po o le a le tulaga o i ai. Ia, o le tele ia o galuega a le Malo fou lea. Lea la le o le isi mea na ou matamata atu analeila, manaia. Te le iloa po o le a le taimi na fai ai le faatalanoaga lea ma mea o board members. Ia, e se sa ou vaai i ai o tagata, ioe, ae toe alu i matamata le, e i ai lava tagata foi lele they really pay attention. E i ai tagata tetele sa ou vaai i ai i si uo, si alii sa ma taaalo faatasi i taimi o aoga. Le alii o Isikuki Punivalu. Te le iloa po ua matai Isikuki, ia pe leai, afai e matai, a le o matai i le leilua, ua o si ona leilua Punivalu. Ia, tasi lena tagata na ou vaavaai nei, na ou vaavaai i si alii lea, pei o ia na head i ai le panel lea na faatalanoaga o le alii o ai foi le igoa Eddie Wilson Tagaloa. O Tagaloa Eddie Wilson, na ou vaavaai i le alii o Henry Fruin, pau na o igoa ou te manatua o igoa taulelea. E le o iloa igoa matai. Ou te iloa o le vaitaimi, o le matou vaitaimi o aoga ma tulaga faapena. Ia sa ou vaai foi i ai i le CEO o le Samoa Airways, Tielu, Fatu Tielu, Fauoo, Fauoo Fatu Tielu. Sa ou vaai i ai lena, sa ou vaai foi la i le tatou Loia Sili lea ua resign nei. Sa ou vaai foi o saofai mai le tamaitai o Sua Helene Warwick. Ioe, sa saofai na ma ai foi. Tele lava tagata iloga o le tatou Malo. Ioe, e toe alu la i te toe vaavaai i ai le, e i ai lava i latou na matua pay attention i saunoaga a le alii Palemia. E i ai foi lava i latou e te vaai i ai i mea o le, e i ai le ituaiga ata foi lele pei e ataata uiga, uiga ata, pei e femusuai foi lele ma, e manaia lava nai mea, manatua, Samoa e le i tutupu faapea ni mea faapea i le tuanai, i mai le tatou taimi foi o tatou, e le i i ai ni mea faapea leaga e le i i ai se mea tau social media. E tele foi tatou te tete'i lava ua tupu fai ae le mea, tatou te e le malamalama le atunuu. Ioe, e tatou te le malamalama foi mo le mea o le felamatai o lo o fai nei. Ae le o se mea faapea faatoa atu nei, o le mea ua leva ona fai i totonu, leaga o le competition le mea. Tatou te fiu lava, tatou te oo loa i le mea o le reality of life. Tatou loa lea lea i o mea nei uma o mea o competitions. Aemaise lava foi i latou o lea mai lava ma tautalai mai o latou e a ma a ma a ma a. E afua i se a? Tasi la le mea o mea o galuega. Aemaise foi i latou e iu atu ma faailoga tetele. E compete i luga, ia e le faapea se Samoa e tele se se selection, e tele se atunuu foi lele ia lava se selection tagata e e laitiiti le atunuu, laiti avanoa faigaluega, a o lea ua faagasolo ina gasolosolo atu tagata aoaoina ma tagata atamai lelei. O i ina la ou te pikia ai e au ia le system lea na fai nei e le mo'i foi lava e ese foi le tatou vaai i le mea lea ua pei ua faa-ministry ai, lea ua pei ua faa-CEO ai ma ACEOs, aua o mea fou mea ia. Ae pei o le mea na tatou masani mai tatou i Matagaluega mo mea o directors, deputy directors, o Matagaluega, departments, lea ua tatou omai i le taimi nei ua ministries. Pei o suiga ia, ae mo au lava ia i le suiga o mea o contracts, leaga ua atamamai le atunuu, ua tele ina omai, ia lea foi ua i ai le tatou Iunivesite i totonu o le atunuu, ia, e iu mai lava tamaiti iu mai, a o le mea sa i ai sa tuufau lava, sa tuu oti lava po o le a lava le taimi seiloga e tuli oe ma le director. Ia po o le a foi sou faaletonu le director, ia ai o le mea lena e foi la ia lea o se lagona i le faigamalo i lena vaitaimi a le HRPP, ia ona ua toatele tagata fai atu o le atunuu na aveese loa tatou ma tulaga o mo mea o departments eseese le Malo o ata pei o lea ua faafai faa ministry a le Malo. Ia ua fai ua le gata foi lea ua suia mai le vaega o le director, ia ae sui i le mea o le CEO ma le ACEO. Ia pei o nai vaega uma ia na tatou tilotilo i, na ou matamata ai la i le saunoaga, manaia tele le saunoaga a le alii, ioe. Na ou vaavaai lava ma ou tago e taumafai e faitau mafaufauga leaga o le au atamamai na ou vaai atu i le saofafai mai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega. E le gata la i mea o CEOs, ae na saofafai mai ai ma board members. E le gata o board members, but chairmen, tagata Taitaifono i totonu o ia mataulia a e maua se tulaga Taitaifono i totonu, lea na faapea le alii Minisita, e toeitiiti atu tusa e equivalent lau Taitaifono i board members ia, e equivalent agai i portfolios a Minisita. Toe le laitiiti la, e le laitiiti galuega ai lalo. Ae alu e toe sue ia, na e tago lea e te faitau, sa ou vaai foi i ai i le tamaitai lea sa CEO lea ua aveese lea ua CEO ai ia le alii o Fuimaono. Fuimaono lea na matou talanoa atu. Tamaitai o Avalisa, Matafeo Avalisa Viali, sa saofai mai foi i le saofaiga lena. Ia, ma le anoanoai, toatele o i latou sa ou vaavaai atu ma o tagata, ae ua ou faafetai ala, o lo o latou naunautaiga, o lo o latou naunautaia lagona o le Malo. Ioe, na ou vaavaai atu i ai ma le totoa ma, ioe, toatele o i latou. Ou te le i vaai i ai i si alii lea sa CEO o aoga. Ia, e i ai le tagata, very, he looks alike with Aeau, Aeau lea o le fai. E i ai le tagata e tutusa lelei foliga ma Aeau, ae leai, e le o Aeau, e ese le tagata na ou vaai atu i ai. Ae pei o le uiga lea o lau tala, o le faiga fou lea ua fai e le Kapeneta, le Afioga i le Palemia, Honourable Laaulialemalietoa, ma lana Kapeneta. Ua apaapa lava ia le tautua a le Kapeneta ma le Palemia, ina ia latou laasia ia le privacy, ua leai ia privacy o tagata faigaluega a le Malo. They don't have that privacy. O le mea lea foi, ia e taumafai lava ina ia i ai le mea foi lele faaaoga upu ia e masani ona talanoa ai, o le accountability, transparency, ia ma mea ia o galuega ia o le good governance, o tagata o lo o tulai mai e taitaia le Malo, ina ia maua o latou taimi ma avanoa e agai ai e talanoa i vaega taitasi uma ia o le Malo, aemaise lava ia vaega ia manino ma saili mai po o fea tonu o lo o i ai loto ma finagalo o i latou nei. Aisea? Leaga o i le taoto i ai manuia o vaega o Matagaluega uma lava a le Malo, o ai? O ana tagata faigaluega. Ia lea la na manaia le feiloaiga, ou te le iloa po o afea lea na tupu ai le feiloaiga lea. Leaga lea na ou vaai atu pei faatoa tuu i luga o le, ae ia leaga o le Aso Toonai lenei, ou te le iloa pe o nei na tupu ai pe leai, po o le aso, o le aso Faraile o le latou Kerisimasi. Masalo na feiloai i se aso o le vaiaso lenei, ae o lea faatoa tuu ane i luga, ia lea faatoa ou matamata ai au ananei, analeila i le taeao. Ia, e manaia tele le feiloaiga lea, manaia ia o le aumaiga e le Afioga i le Palemia o lo latou faatuatuaina. E ese le manaia o le, ia te au lava ia o le, o lana, o le delivering o le message. manino ma pei e avatu a avatu feau taua, e le maulalo le vaai i le tomai ma le silafia ma le iloa. Ae pei o le auga e taumafai e togitogi atu ma momoli atu, ua uma le taimi o fefulituaaiga i mea o palota faavaaupufai. O le taimi ua uma le palota, faataatia, faataoto laia o mafaufauga, pe sa e palota i le HRPP, pe sa e palota i le FAST, pe sa e palota i le ia Fiame ma lana foi vaega, palota i isi vaega faaupufai na i ai, e le o le toe faamoemoe, ua uma, ua uma lena taimi o le taimi o le palota. O lea ua fai le finagalo o le atunuu, lea ua manumalo ia le Faatuatua i le Atua Samoa. O le mea la o le a fai, omai loa e sapai ma opogi le Malo, the government of the day. Pei o le tumutumuga lava lena o le feau faa-Palemia, faataitai o le Malo, i lau tau puepue atu analeila. Toa lava le alii, ioe, e te mataulia foi. A e tu i luga o ni mea faapea, e te tago e scan mai lalo le... Ta te tu loa i luga, aemaise lava i mea o public speakers, i latou foi e pei e i ai le... Ia, e oo foi ia te au, i le taimi ou te tu ai i luga o tagata, aemaise foi le taimi ou te tu ai au i luga i le mea o le feau folafola faapulelaa. Ta te nofo lava ma scan mai lalo. A tatago la e scan mai lalo i le audience, o lo o saofafai atu ai ia ni matuai tagata iloga o le atunuu atamamai. Ia, e ta te faalogo atu lava foi lele pei e tau i ai sina tau faapolepole ona o lea la e matamata mai le tagata. E te iloa na tau i ai le vaai a le alii Palemia analeila. Ua o lau le vaai mai lalo, oka, o le au atamamai uma o Samoa lea na saofafai ai i le mea lea. O mo mea o Taitaifono o Faalapotopotoga uma a le Malo, o taitai o Faalapotopotoga, o Taitaifono, CEOs, ia, lau la tilotilo, na ou tago lava ou te matamata ma ou vaavaai i fofoga o le alii Palemia. Pe tau i ai sina ona tau meia faapena, peitai, na ou vaai lava i ai i lona toa, ioe, ma lana vaai mai i lalo i le audience, i tagata ia e saofai atu. Ia, sa ou vaai foi i si alii o Keneti Faulalo, CEO fou na o le mea o le a foi le tatou authority lea, lea foi le tau o le tatou oloa foi e ave i fafo. Roy Uso, ua oa mai. Ia, o si ou uso mai sa ma aoga faatasi i Kolisi o Avele. Alofa atu Roy, faamanuia atu le Kerisimasi, ia na ai ua e suafa ia ou te iloilo atu. Roy a Tiong ma le aiga, faatalofa foi ia Virginia Tanao, e te uati Eli Filipo, malo, malo Eli, ia o Simi Timai, ia ma le toatele o i tatou. Mei Avito, Peniei Shalom Tamilo, ia faatalofa, ia ma tama o Fagu'u Aulelei, ia faatalofa atu foi ia Toafā e le i apply, wake up. Faapea ona apply ia but ia e sao la, o le i apply meaning they refused to interview. O le saoga o le mea. Ia faatalofa foi ia Marietta, alofa atu, ia faapena foi Merry Christmas Line Isara, ia ma le toatele o i tatou o lea ua mafai ona feiloai mai. Ia o Fipe, o Fipe Seuala, ia e faatalofa atu foi, o Patira Swanky Aisa, ia faapena foi, ia ua lelei. Faafetai Virginia, manuia le Kerisimasi, ia ma le agai atu i le tausaga fou. Maria Toafa, Heather, Manuia le Christmas, lau Susuga Tuilaepa, faamanuia atu foi le Kerisimasi. Ia, o Tui Pou, ia, faamanuia atu foi le Kerisimasi. O uta i le solo Elisala, talofa, faatalofa atu le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Seiaute Fatualii, ia, lelei, faafetai o le a logo i ai le tinā o le aiga, ia faatalofa mai, faafetai tele. Ia faatalofa foi ia Fatu Emma Semi. Ia, o lena, ona o lea lava tatou te, ua mavae atu le Kerisimasi, ia, ae o loo ia tatou pea le taua o le faafemafanafanai i lenei vaitau o le Kerisimasi. Ia pei o le uiga lena o lau tala a Samoa, ona o le vaaiga na ou matamata i ai ma ou taumafai e ave i ai lau vaai latalata, ia ona ua faafesagai le afioga i le alii Palemia ia ma le au atamamai ia o le tatou atunuu. E le i i ai se foliga faafefefe pe faapolepole a le afioga i le alii Palemia, ae na tuusao i ai le feau. Afai o lo outou lea valaauina, o lo outou lea agavaa, alo mai, taatia mea faapolokiki i le matou itupa faasino ia te ia. Taoto mea faapolokiki ia matou, o la matou lea matafaioi, ae agai ae ai o le tai. O tou board members uma, o Taitaifono uma o Matagaluega, ia ua outou laulau mai foi le Matagaluega a le Malo, e aofia uma ia lana aufaigaluega ia. So, o ana le, o le fono la lena, e le o ana le, masalo e le o ana le na tupu ai, ae faatoa mai ana le la se faasalalauga ana le la. Ioe. O se mafutaga manaia tele. Faamanuia tele atu le Kerisimasi, ia le foafoa o Samoa, Vui ma le faletua ia Naomi, faapena foi. Ia, e faamanuia tele atu ia le aso Kerisimasi. Pe uma ua malaga Vui i Samoa, Naomi, pe a, po o lua malaga uma, ia alofa atu ia le siufofoga o le taeao fou. O tou Mino, ia o lo o faapea foi ona faatalofa mai, oi ia lelei la, lea la ua faailoa mai o Isikuki. Isikuki, leaga ou te iloa i lona suafa Isikuki Punivalu. Sa matou tausaga faatasi i mea tau aoga ia ma taaloga. Lea la ua faailoa mai o lea e suafa matai i le Leiataua, aua e pei o le suafa foi lena sa suafa ai si ona tuaa. Faafetai, faafetai mo le faailoa mai o tulaga ia. Faefaiva, o Siani Iuliano Tuiloma, ia, faafetai tele. Matamata mai le V Saleimoa, oi Siani, ia, faamanuia tele atu tapenaga o le tausaga fou ua ua maea ia le Kerisimasi latou, ia e faamanuia atu tapenaga mo le tausaga fou. Faafetai o lo o mafuta mao mai lava i Samoa, o Caroline Archong, ia, o lena foi ia le lagona. So a tatou tu pei ona ou fai atu o le aso, o le toe aso Faraile lenei o le tausaga 2025. Lea ou te manatua au mataupu, Derek Uso, alofa atu, alofa atu i le aiga, le Aupepe, ia, tasi lenei uso foi sa tautuaina Samoa i lana manu Samoa, Derek, ioe, o le loka, loka tautaua foi o le Samoa i lena vaitaimi i lona suafa Keli, mo i tatou leaga o lea sau lona suafa Derek, a o Keli, e le o Keli Tuatagaloa, a o Keli Leaupepe, o le loka, tasi lea loka tautia le manu i lou vaitaimi, i le matou vaitaimi, ioe, sa taalo atu i le kalapu lakapi a Moataa. E te silafia la Derek ia Isikuki leaga e le i i ai se taimi o Isikuki. Na matou o i le au o tamaiti aoga i Niu Sila i le 1978. Isikuki la na representinga mai na filifili mai le first 15 a Chanel. Ioe. Na gau lava le vae o Isikuki i le matou taaloga lona lua, ia pei uma le taaloga ma Saints Paul i Aukilani. Na gau ai le vae gau ioe leaga faia pei uma le that was the end of his career, rugby career too. Ioe. 1978. Na momoli ale i Samoa, na lavea loa le alii i le o toe ua le aoga. Le isi flight a le vaalele na alu ai i Samoa na ave ai si uso i Samoa. Ae sui atu ai loa la i ina e le susuga i le faifeau o lo o faifeau nei o Tara. Ioe, i Niu Sila, i Aukilani, Niu Sila. O Tara po o fea na e i ai Maafala Lima. Ioe, so o ina la le exchange na na tupu i le taimi lena, i le au, o le au muamua lava lena tamaiti aoga na tuaina Niu Sila. That was 1978. I si Kuki la na matou malaga faatasi lavea ai ma gau ai lona ao taumatau ea po ioe. Na foi lava la le uso ma le simā, e le i matua leaga faia le lavea o si alii. Ia, e le i faatagaina e le i ugi lakapi ia Samoa i lena taimi, e nofo si taulealea e tafao i le tua ma mata, na toe faafoi mai ai i Samoa right away. A faafofoga mai foi i si Kuki la e malamalama lelei lau, faafoi i Samoa right away, ia ae sui atu ai loa ia, ae lele atu ia si alii o Maafala Lima, ioe, e sui ia Isikuki. Pe ua lea ua ou talanoa i mea ia ina ua vaai atu o lo o saofai mai Isikuki i le saofaiga lea i le aso analeila. Tasi lea tagata atamai o le Malo o Samoa i mo mea ua sa CEO foi i le Public Works ia si alii o Isikuki. Ioe. Ia, pei o nai mea ia tatou te vaavaai i ai i lo tatou atunuu. O lo o no vaai atu foi i le newspaper analeila, o lo o aumai foi, toe aumai le a foi newspaper. Pei uma le Global News po o le Observer. Ia, lena, Silimoa lena, Maafala na sa foi, sa pule i Malua. Ioe, o le, it's one of my teammates too, leli, ia Maafala. Matou taalo faatasi mai ia, taalo mai ia i le Kolisi o Samoa, au taalo mai i le First 15 a Avele. So, matou augatupulaga na na filifili ai le uluai au fili e tamaiti aoga muamua lava Samoa, 1978. Ioe. Sa matou malaga ai, ia o le matou malaga na o Maafala. Harry Schuster, lea foi. Le sa Minista o Leoleo, Harry Schuster. O Taufusi Salesa. Ia, o sorry, ua galo ia te au nai isi tamaiti so leo matou. Ioe. O maliliu nisi. Maliliu nisi e o Kaio Afoa. Maliliu Kaio Afoa. Te le iloa pe tou te silafia si alii sa faigaluega sa St. Joseph e faaigoa le matou au i lena vaitaimi o Idi Amin, uliuli to'i pei sa filifili mai le au mai le First 15 a St. Joseph, Tanielu. Tanielu ia o le alii o Iosefa. Iosefa mai sa saufui mai Avele, ia o le alii o Ropati, Tafunai. Ia pei o nai tagata na sa matou, ia ua uma lava taimi o lakapi, ua alu lava tagata ia i le mea e alu i ai. A na vaai la analeila i le toe aumaiga o le, o lo o sa'i pea ma aumai e le toeaina o Tuilaepa, leaga na aumai faa-Peretania, o lea e faitau mai faapea le toeaina e le newspaper. In my 11 terms in Parliament, no speaker ever ruled to suspend a member based on a casual conversation reported to have taken place during a coffee break. Blah, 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 blah. E umi le. O le uiga o lau tala foi lea pei o lea lava e le o loga ona, e le o loga ona foi le mea. E le o aveesea ma le mafaufau o Tuilaepa. E tulituli loa lava e le toeaina o ia e sa'o. Ma o isi ia mea foi lea tatou te vaavaai i Samoa, o le faaaogaina o le upu lea, o se uluai taimi lenei, o se taimi muamua nei. Be thankful. Afai o se taimi muamua nei, faafetai. Faafetai o lea faatoa e iloa ua tatau ona fai mea ia. Ioe. Leaga e pei tasi lea upu e alo, ioe, pei upu masani ai ia, pei o le vocabulary lea tatou te, ioe. O se taimi muamua nei faatoa tupu ai se mea faapea i totonu o le Palemene o Samoa. E fiafia foi lele tagata e faamatala mea ia. O le tasi le auga, ia faasese le faalogo. Ioe. O le pei o ituaiga gagana ia. Ia, o se taimi muamua nei faatoa tupu ai se mea lea. O le gagana lea e masani ai tagata nei. O le isi gagana e mafai faapea, e le mafai ona tupu se mea faapea. Ua uma lea tausaga, le isi tausaga e ono tua atu, o le language lava lea. Se le tupu se mea. E le mafai ona tupu se mea faapea. E le mafai ona tupu se mea faapea. Ioe. Ia, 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 ia ta ou te manatua, ia Siu, i, ea, ou te iloa Siu lea, lea sa faifeau Siu ai foi, Luteru, o le alo o Luteru ma si lou matua Telese Vaifale, pe sao o lena. Ia ou te manatua, ae le i, matou te le i o atu ai la i le au lena, e le i alu atu ai ia Siu i le au lena o le 78. Ia, o lena ou toe fai atu lea o le tala Samoa, ou te faanoanoa i nei tusitusiga, ona ou te le o iloa i tagata, po o le nusipepa, they bend down their own words. Po o le nusipepa, po o latou aumai e sao faaupuga mai le toeaina. Pa te le teitei aumai e nusipepa. Ioe. Pau lava le vaivaiga lea ou te tilotilo au i ai, o le taumafai o le tagata e tata'i lona sa'o. O le taumafai o le tagata, o lea ua faapea mai le, this is the very first time a speaker ever, or whoever speaker ever suspend somebody or any member of parliament. I le mea o le mea o, leaga, ia faalogo la i le upu lea e aumai. Rule to suspend a member based on casual conversation. Ia se i faalogo la i le milo o le upu. Pa e kama ia le mea ua mai ua casual. Casual conversation. Mo upu, mo taaloga o upu. Lea la pei e foliga ai a tatou faitau atu i lona faa-Peretaniaina lea ua aumai ai, e le o, o lona uiga e foliga mai o lea ua tuli, faatoa pau lea o se talanoaga faasamsamanoa. Aua pau la lena o le mea tatou te mafai ona ou faa-Samoa e au ia le mea lea, lea mea tau o le casual, a casual conversation. Lea ua aumai pei ua foliga mai ua tuuaia le Fofoga Fetalai ona o se uluai taimi ua tuli ai se sui o le Palemene i ituaiga mea foi ia o talanoaga faasamsamanoa i fafo o le coffee break, ia, po o le taimi o le faiga o le kofe. Toe le o taumafai la e reveal mai le true story. Ae pei o taaloga o upu ia tatou te, lea la ina ou fai atu. Pei lea tatou te faaaogaina upu, ioe, e manuva ai le faalogo a le atunuu. Ona galo loa laia lea o le mea e vaai. Pe na lafo le falefono, pe na lafo i tuafale po o lumafale po o fea lava i le compound lea e consider o le compound e i lalo o le vaaiga faale-Fofoga Fetalai. Ia ma tau mai ai ma toe aumai pea ma toe aumai pea ma toe aumai pea. Lau palauvale na fai. Ae aua tatou te aumaia faapea, ioe, o se taimi muamua ua rule ai faapea e se Fofoga Fetalai, se MP, ia po o le a lava, e savali to leave, ioe, the Parliament House. That was the very first time. Ioe, i tusitusiga ia aumai. I le lona 11 o ana nofoaiga, ioe, o ona terms, o upuga lea aumai, o le 11 ona terms i le Palemene, e le i ai ia se Fofoga Fetalai faapea, ioe, ua na tulia se tagata ma le Palemene i mea o faasamasamanoa, o talanoaga faasamasamanoaga i le taimi o malologa. Ioe. Ia, faatalofa atu, ioe, Vaaloa Sifuiva, Maria Tiai, ia, malo lava, faamanuia atu le Kerisimasi. I lena, o le uiga lena o le tala Samoa e lelei pea ona tatou talatalanoa ma faamanatu pe mea ia. Leai leaga o lea lava la e manatu lava le toeaina. E le sese lana mea na fai. O lo o tumau ai lona mafaufau ia o ona lava ia lagona. O ona lava ia lagona. Ae leaga la pei o lea lava o lo o ia faaaogaina ia mo mea o letters, letter to the editors, tasi lena mea na aumai o letter to the editor. Lea pei o sana tusi e toe faatonu i le faatonu e toe taumafai e aumai ai le mea lea. Ae e i ai le talitonuga, ua i ai lona manatu, ua tatau ona faasee ese lona sa ma le mataupu lea. O lona taumafai e talanoa pea i lana palauvale lea na faaali ai si ona le mafaufau. E tupu tele ai le silafia ma le iloa e le atunuu lona vaivai tele. Ioe, o le a faitau ai tua iloa i le atunuu, ana o se tagata atamai, ua leva ona le toe talanoa mai i le mea lea. Leva. Faapena uiga o le tagata atamai. Ioe. Ae lea la ua mai, na amata mai pe, a lea ua sau lea ua 11 terms. Faatoa na ia molimauina lea o se Fofoga Fetalai, ua ona tulia i fafo se tagata i le taimi, ia, ou te le iloa ia oe po o le a lau faa-Samoa i lea mea tau o le casual conversation. Ioe. Ioe, a o lau lena faa-Samoa i ai. O le a? Ua uma le taimi o le fono, ua pei o le o i lea tau tulituli e le toeaina. E sala tuli i fafo, pe ana faapea o lana palauvale na lafo i totonu o le falefono. Pei e tau faapena ona lagona. Lea la na ia aumai loa le taimi, le tau. E le gata ina aumai 11, ioe, ia, a o lea ua foi, a lea ua faatoa tupu lava le isi taimi muamua, le tuli o ia, e le o aumai e faas, e le o refer ia te ia. To any MPs, to any MP or tagata members of parliament. Sa le tatau ona tupu se mea faapea. A o se uluai speaker, lona uiga foi la, le foi la ua sii ia Papalii Taeu Masipaa. Le ua saposapo Papalii Taeu Masipaa, sa matua lili vau i ai. A o lea pei ua tau amata ona tau tosotoso si toeaina. Pe la ua fai le comparison a le aualii ia. O ai le, pe e tau tatou mai le isi Fofoga Fetalai, le isi Fofoga Fetalai, ae mo le silafia pea i lau, o le Fofoga Fetalai ia, o le Fofoga Fetalai. O latou tiute, o latou tiute. Ioe. Ae e le mafai ona o tatou, ia lea la. Ana ua maua loa le tonu ma malolo le toeaina, ua te i lou atu, e toe oso mai foi i le pepa, ana nei. There's Saturday, o le aso Faraile a matou i California. Ioe. Le foi e onoono mai i le faapea foi, ua leva ona faapea, e le toe talanoa mai toeaina i le mea lea. Ae vaai le la atoa le vaiaso, le savali 2 vaiaso. A o lea lava e lagalaga mai lava le toeaina. O lona uiga, E le o nofo lelei ia Tuilaepa le mea lea. E le o nofo lelei ia te ia. Ae ana o se tagata lelei aoaoina lelei, mea la la e fai atu ai e ese lava le mea tau o le tomai faapotuaoga. Ese le atamai faale-Atua e fuafua tatau ai mea o le ola. Ioe. E aua foi e ese lava le atamai faale-Atua, e ese le mea tau o le poto faafaleaoga. O le poto faafaleaoga, a oo ina e tuia i mea e le mafai, e leai sau tofa mamao, leai se uta a le poto e feliuliuai e te fua i luma fua i tua. Pe tatau ea lea la atoa le 2 vaiaso o pisa ai lenei mea. Ioe. Ia lea la ua tau loa tele atu ai i le atunuu. E le o moe lelei le toeaina i le tulia o ia i fafo ma le fono, and especially the speaker put him out twice. Ioe. So e fiu ala e taumafai e faamatala mai sona sao. Na o le mea e faitau atu ai e Samoa, o le tagata ua alu solomuli le mafaufau. Ua le o toe i ai ni lagona sao. Ua le o toe i ai ni ona mafaufauga atamai. Ioe. Ua faavasivasi ai lava faapea manatu ma lagona. A o nei foi nusipepa, se i fai mai i ai se fautuaga, ia pe fetagofie fai mai i faaupuga. Ioe. A o le nofo la lea ma aumai taumafai e faapea mai o le suspend, ia lea la. Lea la toe faafofoga mai lava. In my 11 terms in parliament, no speaker ever ruled to suspend a member based on a casual conversational reported to have taken place during a coffee break. Ia se faautala tatou Samoa. Lea ua amata ona mai ua le taua mai. E musu e tau mai lana upu lana tau. Ah. Na le nofo lea ma tau le upu faapalagi oe, ae fai mai o le sieti. O le sieki, o le sieki lana upu. Ia e lelei a o ou toe galue atu i le toe Friday, the final Friday of the year, 2025. Ioe. E lelei lava ona feliuliuai le tofa ma le uta a i latou nei. Taua ia o le pei o le maua se taimi ae maua i luga o le YouTube le feiloaiga a le afioga i le Palemia ma nisi o le Kapeneta. Ia, ma tagata ia lea e masani tau atu i le apa o lauia o le Malo o Samoa. Lea na ou tolaulau atu nisi na ou vaai ai nei, o tagata ioe, e a foi, o tagata e faalagolago i ai le Malo. Tagata ia tau o board members, tagata ia tau o chairmans, o boards a le atunuu. Ioe, saofafai ai i latou ia lea la na faamanino. A o le avea o oe ma Taitaifono o boards nei, e equivalent le lau saofai ma le saofai a le Minista. Minister! E vai la, tagata la ia ia na ia na la le tagata. A o le taumafai a le tatou polokalame e tulituliloa si mea sia. O le feau ma le savali, ma le savali po o le aveai, po o le avei a le faigamalo lea o lo o talatala atu i vaega uma nei o tagata faigaluega a le Malo ina ia o latou alolofa ia. Ia o latou alolofa ia, ia tuu le mea o le polokiki, tuu i tagata o le Palemene, o le latou lena matafaioi. Ae alo ane e fai lelei galuega a le Malo. Afai na e palota i le FAST, aveese ma le FAST, ae sau o oe o le member o le Malo o Samoa. Afai na e palota i le HRPP, tuu mea faa-HRPP ae omai i fai. O le feau lena nei la, tuu sao ai tagata. Ioe. Tuu sao lava. Ia, ai lava la ua nonofo ma tilotilo ma vaavaai faapea, leai la. E ese foi la le ituaiga taitai lea ua matou feiloai. And that was the very first time faatoa feiloai ai faapea, ia, e oo lava i le aufaigaluega a le Atua. Ioe. E oo lava i le aufaigaluega a le Atua ua apaapa i ai le faigamalo. Ua le nofo nofo lelei le faigamalo ma enjoy their offices, the air condition in the office. E le gata ona ua fai le galuega apaapa e savavali i vaega uma o le atunuu. A ua i ai foi le latou matafaioi, ia lea ua tino mai ia le tulaga o fono faavae. O fono faavae e amata faatasi lava galuega a le fono faavae ma galuega a le Malo lea e on a 12, I mean on, yes, lea e ai aoga ia foi ia galuega a le Malo i le aso 12 o Ianuari. E ae faatasi atu lava. Lona uiga, masalo se taimi o le vaiaso lenei, I mean le vaiaso lea, pe a faapea e a foi, ia, tailo i ai, a o lena o le vaiaso muamua o le a faasau ai loa. Faatonu foi o le a i ai le a foi le mea o le taimi o le Palemia ma le media a Samoa. E iloa po o le isi media a le Palemia, I mean le media ma le Palemia o Samoa, ua aumai ai loa se announcement e faapitoa lava mo i latou lea ua fai ma taitai, Taitaifono. Ua pau le mea lea ua tatou iloa ua atoa le 51. Atoa lelei le 51 o Taitaifono o Fono Faavae, na o le toalua lava HRPP, 8 itumalo e taitoalua ia latou Taitaifono. Ia, e le tatou te le vave oso i lea mea, tatou te le vave, ioe, ia vaai foi la ia lea. Na ona sau lava ua lua ia Sui Palemia, feosofi le atunuu. Feosofi le atunuu. Ia lea ua galo mamalie atua, lea ua finally everybody, the majority of Samoa is now understand why the government of Samoa chose two deputy prime ministers. E le gata la ina lua, ae o lea ua faatoa faama, o isi tagata, sole malamalama lelei ia i tiute. O taimi na avatu ai, o le isi e afa tau, e afa, e 2 ma le afa tausaga le isi, 2 ma le afa tausaga le isi. Mea fou. Ae pe fou pea, o mea o filiga ma mea fai i luga o le vaavaai totoa ma le fesili i le atamai faale-Atua e fai ai filiga o mea nei. Ia lea la ua galo mamalie atu lava le komumu o toatele o tagata i le lua Sui Palemia. Lea ua manino ma malamalama, e lua Sui Palemia, eseese taimi e activate ai. Ioe. Ae le, not like the other one trying to step on somebody's, ioe, toe. E fai lava le tiute ma matafaioi a le tagata ia i lona valaauina in the time of his or her calling. E le fai i luga o le ituaiga mea. So o le mea taua la lena, e lelei ona tatou vaavaai totoa. E le fai la ua faalau mai e faailoa mai le afioga i le Palemia. E ese ma le toavalu lea na faia le tusi tetee tetee, ioe, i le faiga o le poloketi, toe tetee i le poloketi lava ia. Ia ma le toafa foi lea na le na musu e apply, toe musu e interview. So o vaega uma ia le atunuu e Samoa, ou te talitonu, e aoga ona o tatou vaavaai i ai ma le, ioe. E le i vale, e le i tuu vale, e le i tuu e le i tuuaunoaina ia le mafaufau atamai ma le mafaufau totoa na tapena ai e le Malo ana tofiga. Ia, o le faataitaiga lea na ou avatua, na vevesi lava na tele lava tala ina ua tofi mai toalua, ua a nei? Lea ua galoma manie atu lava. Lea ua faasolo ina malamalama tagata. So it's a good calling. It's a good call i le vaai a le Palemia. Ia lea foi la ua aumai le mea lea, 8 lelei, 8. 5 lea ma le 3, 8. 8 itumalo, taitoalua, ia ua lea foi la sau faitioga, mo ia laga ua tuai nei ona sau ona ua malolo le Malo. Lea malolo galuega ma malolo i aso malolo. A ua tuai ona sau i luga ni mea, ona o mea ia. A o lea ua ou vaavaai, e i ai lava tusitusiga na ou avatu i, o lea foi ua faitioina le tailua Taitaifono o itumalo e 8. And now everybody is eager. They can't wait to hear. Who are they? Ua le mafai e tagata na nofonofo lelei se i fa... O ai la itumalo ia? O ai foi ia? A pau lava le mea lea na faamanino mai e le afioga i le susuga i le Palemia. Faaaoga uma o e na o i le palota, o e o lo o tutū mai le taimi nei, o e na apply. So lea lava e pe toatasi le tagata faaaoga pe toalua, a o lea lava e sosolo i luga o tautinoga na fai. Ioe. Pe toavalu itumalo lea ua taitoalua, ia, se i oo mai po o ai itumalo, tatou talitalia, po o ai itumalo ia taitoalua Taitaifono. Ae pe aisea foi ua manatu ai le panel e taitoalua. Ioe. E pei ona ou fai atu, o mea nei tau panel, lea lava fai atu lou tala ia te oe. Ka te olo e saili, o le, po o le a le fani, manatua foi le mea lea na vevesi ai ai si alii foi le le a foi, le press secretary, secretary a Telemalo. Lea ua suspend, lea ua temporarily suspended. O ai foi le igoa o si alii? Nanai. Ou te le o iloa ia oe po o le a, but sina ou tama iloa, o le procedures o mea nei, pe a fai ni interview e fai e le a foi. Lea na tautino mai ia foi se tasi o polokalame, o mea o faagasologa o galuega nei a le PSC. A uma na fai e le PSC ia se, na issue lea o le slippy, the slip, the white slip. E ave ai le latou faaiuga, e le avea la ua final, ae ave, na ave lea i le Kapeneta. E issue atu la i i le white slip i le PSC, ma fai ai se mea fua i le latou panel, po o le a lava le panel na faatalanoaina. Ona ave loa le latou slip paepae lea, e ave i o i le Kapeneta, discuss ai lea i le Kapeneta. O le a la le faaiuga a le Kapeneta e taliaina silipi paepae lea, ona issue mai loa laia lea o le silipi a le Kapeneta po o le FK, lanu a, yellow. O le yellow la lea, e final ai le decision, faatoa let out loa lea to the public. Ioe. O le yellow slip lea, meaning the subject or whatever title they were talking, they were discussing. Ona le a lava le mea, ona tuu loa laia lea i totonu o le FK po o le yellow slip lea. Ona ave loa laia lea i le feau la la le secretary ma le media. Faaalu loa i fafo i le atunuu tele ma le lalolagi tele. Ioe. Ae tasi la le mea na tatou iloa ai. A mai ala le faaiuga a le ia foi, e tatau ona faamalolo for good ia Lave. Ia lea, tasi lea mea lea ua ou faamatala atua. O le a? O le tatau ona follow i procedures o le galuega. Afai e e le o se procedure o lana galuega le mea o le issue mai o le white slip, sau loa ia faasalalau. Ua tau lana tuli. Leaga o le white slip na e enter ai le Kapeneta, e ave i o i le Kapeneta, e discuss ai le Kapeneta. O le a la le faaiuga a le Kapeneta e fai le le a foi le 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 white slip lea, ona faatoa issue loa lea e latou le latou slip i lanu samasama. The yellow slip o le FK, ia po o le faaiuga a le Kapeneta. Ia le vai la e ese le manino. E ese le manino. Ae le o le sau loa i o ma le, ma le, ma le white slip lea, a le PSC, sau loa lele luga luga o le ea. A lea tatou te iloa le faatulagaga o mea, le structure ina o galuega ia, e leai, e sau le slipi pe le a lava lana paepae, lana moana, sau na pasi le i o le Kapeneta, vaai i ai le Kapeneta. Ioe, ae te vaai foi la i mo mea o manatu ia ua lagalaga. O tagata ia e ita i le Malo, latou te faapea mai lo latou manatu, e le tatau ona faia. E i ai foi le tamaitai tusitala na le tamaitai o Maina, na ou faalogologo lelei lava i lana tala. Pei na ona aumai ai ona emotions, ioe, aumai ona, na te le, o ia pei ua faateia foi lele, lea ua uma ona aumai e le PSC, ae ua toe sui e le Kapeneta. Lea foi la e talanoa i ai Tuilaepa ma le latou foi vaega. Fai mai i le tulaga lea, o le ala lea aoga o le PSC. Ae te te manatua foi le tala foi lea a Samoa lea na interview e toeaina ina ua. Ou te talanoa pea lava pea i le mea lea. Ioe. Leaga o le mea lea e le toe pe le manua lea i augatupulaga a Samoa nei e oo i le faavavau. Ioe. E le toe pe. O le a le mea, o le a le manua? O le nofo o le tama i le taitai o le atunuu. Ae pule lona atalii i tupe o le atunuu. E pule lona atalii i tupe a le atunuu. Ae toe pule lona son-in-law i mea tau suetusi, ia, ioe, a le atunuu. Tupe suetusi. Ioe, e relate uma mea ia. Ia ma le anoano o isi fanau na saofafai i uluulu o Matagaluega. Samoa e moi lava e tatou te, ae leaga lea pei ua toe agai lau talanoa o le toe Aso Faraile lenei o lenei tausaga. Ua ou toe talanoa i le mea lea o le panel. Leaga tasi lea mea na aumai lava e faamamafa e le toeaina le mea lea o le panel. Ina ua fesili tagata, faafefea, le a sou finagalo na nofo ai lou atalii i le mea lea, le CEO, a o lau afioga o le taitai o le atunuu. Faapea le tala a le toeaina, e i ai le panel. E foi la ua alu taua le taimi o le Laauli a le Malietoa. Ioe. O le final decision making a pe fai e le panel pe a, o le Kapeneta. O ai lea saofai i le Kapeneta, o ai lea head i le Kapeneta, o le Palemia. O le final saying lava, the Prime Minister. Ioe. O le a lava la le final saying a le Prime Minister ma le Kapeneta ia Lave, po o nanai. It is what it is. Ioe. O le tatou lena tilotilo ma le tatou vaavaai i ai. Lea la na fai atu ia Tuilaepa, sole, o lou atalii lea e fai mai le, e le oo le malosiaga o au o le Palemia. E pule le panel. O le mea na fai e le panel. Toe fesili foi lea o isi, a o fea le mau, o fea le mea, le mau accountant, qualified accountant a Samoa? Ae sau le tali a le toeaina, leai se isi na apply. Ioe. Leai se isi na apply. Tatou vaavaai totoa i mea ia. O i la, na tatou faitauina ai loa lea o taitaiga a Tuilaepa, e le faamaoni. Aisea? E leai sona vaai lautele i le atunuu. Sole, faafefea ona ou alauina le mea lea e tupu? How can I allow this to happen? Faafefea? O mata o Samoa e faitau afe ma afe. Afai e 200,000 le population, faatele i le lua, 400,000 eyes, 400 eyes. E target uma le vaai o nei 400,000 mata ia te ia. A lea la nofo ma fai le mea lea. O le a le mea? Tuuaia ia oe i le panel. Ae sau le mea, e fesili, ae faafes mai leai ma nisi. There's no other applicant except for his son. Mai le faitau selau, faitau afe o accountants faauuina a Samoa e tatau ona apply. Ae fai mai le tamaloa e leai se isi ua le... Ioe. O mea la ia, o manua ia Samoa, e le toe pepe e oo mai le tupulaga lalovao o Samoa. E le toe pepe mea ia. And this, that was a communist style. Ioe. That was communism. O tulaga faakomunisi mea na. Taumafai tamaloa e run faakomunisi leaga aisea? Faakomunisi e saofafai le aiga i totonu o mea tau tupe a le Malo. O le style lena faakomunisi. E le laitiiti le mea lea leaga o lea ua toe tau i ai, leaga na ave i fesili a tagata. O le a le mea, e tasi lava le tala a le toeaina, leai ma nisi na apply na o lona talii. Ae faalogo la outou Samoa. Fesili atu ai pe faapefea la fai mai tuuai e toeaina i le panel. A o le panel, lea na ou faamatala atu i faiga o procedures o mea ia. O le silipi o le panel, o le issue, e uma loa se interview, issue loa e le panel, ia po o le PSC, ia le white pepa paepae. E ave ai, e pasi ai le latou faaiuga, e ave i le Kapeneta. Not to the hands of the media. Not at all. Ioe. E pasi i o i le Kapeneta, ona issue mai loa lea e le Kapeneta le pepa ua lamasamasama. And that is the final answer. Ioe, of whatever issue. O le final lena. Ia lea la e iloa e Tuilaepa le final. O fea la le final? O ia. Ana faapea la o ia o se taitai e malamalama i lana mea lea e fai, e faapea atu, o ai outou na e nonofo i le panel? Ko fia outou na ke ke ane a o lou atalii le tama lea. E i ai ni tou faiai. Faafofoga lelei mai Samoa. Pe ana faapea o le tuaiga tilotilo lea, e tilotilo ai le tagata e moni le alofa ia Samoa. Le foi e faafofoga mai le Laauli a le Malietoa. Foi e faafofoga mai le ioe. Ou te talitonu, ana alu atu foi la o se atalii o le Laauli a le Malietoa lea, e saofai mai i lea ua uma ona apply, ua uma ona interview. Ou te talitonu, e le mafai, le mafai na oo i ai se, e mafai, o le ituaiga mea lea e fai e le Laauli a le Malietoa. Panel. Outou fia outou na saofai i. E i ai se isi o outou tauae se tou vaai o le atalii o au lea ua outou aumaia a o lea ou te Palemia. E mafai ona outou faia le mea na panel. Ioe. Leaga foi lea o le final saying o le Palemia. O le final saying o le Kapeneta. A o lea avatu le pepa, avatu le Kapeneta atoa e taitai ai Tuilaepa. There was no saying at all. Ioe. Nothing. Se isi foi, se Minisita, o se Minisita fai ane se tui pe uma e le talafeagai leaga e moi lava, e sao lava. Ia upu lava a le atunuu e le e mamala upu a le atunuu. E le o le atunuu e le se atunuu komunisi. Ioe, malie lou finagalo, toe reapply le mea lea. Ma valaaulia ia ni accountant a Samoa faitaufia le auagavaa. Na foi sa i ai le alii sa i ai muamua lena o Lavea. O le a le mea na tupu ia Lavea na le toe apply ai? Lavea latou. Ioe. So mea uma ia Samoa e tatau ona vaavaai. Ae nofo le tamaloa ma pei e tau play mai lana polokiki, tuuai oe le panel. A lea ua iloa nei Samoa, Samoa faafofoga lelei mai. E uma oe le panel, issue le silipi paepae. Na o le ave, e le avea sao i le... O i la le taatia le mea tele lava lea, ia Lave. Loa lelei e Lave, fai ma lona iloa, o le silipi lea na, a faapea o ia na avatu ai le silipi, e le o ia e alu ngai e ave i o i le Kapeneta. Leai ma se mea o se sasi, tau o se sasi. There's no sasi at all. Ioe. E i ai si au uo na ma taaalo faatasi ai mo ia Lomi Tusi Sasi. O lona faaiu lena o Sasi. Ioe. E le faapea la se sasi le mea lea. E iloa foi o le tatou tatalo lava, afai tatou faamagalo i matou. O a matou agasala ua fai ma le iloa. O agasala foi ua matou faia ma le le iloa. O le fai ma le iloa la le igoa o le tama lea. Ioe. Aisea? Leaga la iloa lelei lava e Lave, e le o i e enter ai le galuega a le PSC. E le o ia, e le o le media. A o ai e alu i ai? E alu e pasi le Kapeneta. Pena foi la le mea lea ou te fai atu ai i le atalii o Tuilaepa lea na vevesi ai foi le atunuu fai mai e a ma... Ae vaai foi la tatou i le atunuu na taumulimuli i le toeaina i le mea lea. E se lelei ai ni mafaufau tagata taumulimuli. A lea ua ou taumafai e talatala atu Samoa i le mea, ou te le iloa, a sau Tuilaepa e fina mai o le mea lea, ou te le iloa po o le a ituaiga ui e ui i ai le talanoa a Tuilaepa. Pe a sau i ma te debate i le mea lea. Procedures o lana galuega faa-Palemia, o le taitai o le Kapeneta, procedures o le galuega a le PSC, po o le Public Service Commission, i latou e vaaia tagata faigaluega a le Malo. Pe alu sao le PSC agai i le media, pe alu sao i le Kapeneta. Ia o lena la. But I bet you Samoa ana faapea i se atalii o le Laaulialemalietoa lea na apply nei e alu e fai ma CEO o le finance o le tupe a Samoa. E i ai lou talitonuga 100, 200% e le talia e le alii Palemia se faaiuga a le panel. E le taitai talia. Aisea? Leaga ua aoaoina, ua aoaoina mai i mea ia, mea sese ma mea ia o lo o taumafai faapena. Ia o lena, le uiga la lena o le tala Samoa i galuega a le Malo lea ua faataatitia mai. Ou te fiafia tele au ou te faalogologo i tapenaga a le alii Palemia ma lana Kapeneta. Ioe. O lava e o i totonu, ia, o le falemai. Tatou faalogologo lelei i le galuega, tasi lea Matagaluega le faigofie. Ioe. Se vaai tiga na iloa e le toeaina le oki o le vaikemi na i ai Gaseli. Lana tama lea, lea sa i ai o Naseri. Loa lelei, loa lelei foi i le atunuu. Ioe. O le matuai oki lava e le tamai oki. Ia lea la ua tatou mai nei. Lea ua tele tupe a le Malo lea ua alu i fale ia. Lea ua allow le 4 point something, fia. 4.6 million, miliona, sorry, e le o ni afe tupe e sese atu ai. 4.6 millions lea ua atofa, lea ua ave na o le taualuga o le fale. Na o le taualuga o le fale faamasino ae alu ai le 4.6 miliona. Tou tilotilo la outou Samoa i ai. Ia, ina ne i, leaga o lea pei lava e fai ma taumafai mai ia i latou foi e taumafai e faatepa le atunuu i fale tetele na faapea na fai e le HRPP ua matagofie ai Samoa. It's materialism. Na o mea e tatou te vaavaai atu e feilafi mai e fai tino e brace le tatou atunuu. Tatou mai loa laia le fai mai e sao ma lelei ana leai le faigamalo lea. A o toe faasolo le vaai i tua i lenei tausaga ma ona galuega, ioe, Ia, o lea ua taugaloma atu foi ia le taimi o lenei tausaga mai le amataga ma le taimi na va ai le fogavaa ia Fiame ma le Laauli a le Malietoa. E i ai lou talitonuga, e i ai le moment, there's a special moment to any human being e toe nofo ai ma toe reflect. E toe, ia, leaga na ua 200,000 na ua tuu i lalo i Saina mo le amataga o le galuega le roofing lea. China put down 200,000 to start up with ia le galuega lea. So e lelei lava ona tatou vaavaai totoa i ai Samoa i le tulaga lea. Ae pei o le uiga lea o lau taumafai ou te talatala atu Samoa e tou vaavaai i lenei lava tausaga ma le vaitau tonu lava lenei Samoa na agai ai loa ia le polokalame e arrest le Laauli a le Malietoa. Vaitau nei o tausaga. Vaitau tonu lava le taimi o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ae i ai le taimi o le tausaga ou te iloa o lo o nofonofo nei ia le tamaitai sa avea ma Palemia. O lo o toe taumafai ia le loomatua e toe reflect i lona mafaufau faaseseina. Ua faaseseina lona mafaufau e nisi tagata. Ua le mafai ai ona tepa taulai ia ma amata loa ona tatou vaavaai i mea tau faufauina o nisi mea ina ia. Ioe. Ae tago nei te silasila totoa ma e vaavaai Samoa i le ata lea o lo o faamatamata i ai oe ma au. Tatou vaavaai totoa le i upu e masani ai le atunuu. O mea te faia i le isi, e fai foi e le isi tagata ia te oe. O lea ua tatou vaavaai uma i le nature o ia upu. O mea e te faufau, e te toe tautau ai lava. Nature na o le gagana faatusi paia le tusi a le feagaiga fou o le tusi a Eseta. Ioe, ma le alii o Naamanu. A tatou vaai la i le natura o tusitusiga nei, lea ua tatou vaai tonu lava i le taimi lenei. Lea ua tulai mai. O isi foi ituaiga mea foi, ia, o mea sa e faia, o mea sa masani ona e faia, na ua e toe gagana ai. Ae a tatou vaavaai totoa i mea ia e tulai mai Samoa, a o tatou agai atu i le tausaga fou, ua manatu e lelei lou toe agai i mea uma lava ia, o a nisi lapisi o ia tatou i mea ia, faaalu atu uma. Faaalu atu uma, ia aua ne i i ai se isi lapisi e totoe. Aua ne i tatou toe o ma tatou lapisi o lenei tausaga e ave i le tausaga fou. O a ni lapisi o tatou nonofo ma tatou i le tausaga nei, taumafai faauma tiai uma le tausaga nei. Tatou talanoa soo i nei mea o conspiracy theories. Ioe. A o le amataga o le tausaga nei, na tatou vaai i ai i le anoanoai. Conspiracy theories. O mafaufauga loloto e fafau ai lea mea ma lea mea. Ioe. A o le toatele ia o tagata regret. Toe regret e le isi faipule ua, it's too late. And I'm pretty sure Fiame felt the same thing. Ioe. Regret. But it's way too late. Lea la e pesepese ia faapea ia le toeaina lea o Tuilaepa. E le o toe mafai e Tuilaepa ona ia tuufaavasegaina le lelei ma le leaga. Ua lelei uma lava mea leaga i le vaai a le toeaina. O a mea mataga i le vaai, matagofie i le vaai. O a mea sipasipa, sasao i le vaai. O a mea uliuli i le vaai, ua papae ma i le vaai a le toeaina. Ioe. O i la Samoa o mea ia, e tatau ona o tatou tilotilo lelei i ai. A o le i oo mai le faaiuga o le tausaga. A o le i oo mai ia le toe le tausaga 2026 o faamalumalu mai. Manatua, tatou te le i uma 2021, 2022, 2023, 2024, ae oo mai loa i le 2025. O le 2024, toeitiiti lava 2024 ua le gagana le Malo. Umi ia ua le o toe faalogoina e le Malo se gagana mai le taitai. Lea foi na vevesi ai lava le atunuu. I lau la tilotilo i lena foi vaitaimi, o le gugu o le a tulai mai i sona tulaga lelei, peitai, o le gugu ua le toe i ai se e fai foi o le gugu o le Malo, e gugu atu ma le aufaigaluega ua leai se leo faaperofeta e aumai mai ma fai ma challenge mai le Malo, what is really going on? Ioe. So, a o le a o tatou agai atu la i le tausaga fou, i lou talitonuga, ua tatau ia Fiame ma Tuilaepa ona lava le mea o le fafauina o nisi tulaga. Ae a? Ua lailoa, lea ua e le i amata le tausaga faa, ioe, a lea ua la vaavaai, ua tulai mai le taitai o le Malo i le taimi nei e faatino tiute sa tatau ona la amata ai. O a tiute? Sa tatau ona la faia le galuega lea ua fai nei, o le a? O le oooo i vaega uma, every and each department of Samoa. E a? E faafesagai mata, faafesagai fofoga, faasaga mai, faasaga atu, tetē mai, tetē atu. Ioe. Pupula mai, pupula atu. Tuusao atu tala, a e fia, ioe, loa e te lagolago, lelei, fai faalelei lau galuega. Ae afai e te iloa e te le lagolago, faamavae. Le fai lava nei le tala i ofisa ma faiaoga. Afai o e tagofia drugs, afai o e tagofia ia fualaau faasaina, o lou taimi faamavae lenei. Mea la ia e le i faia e laua. E le faapea o lea ou te selu atu i le afioga i le Palemia. E na foi e silafia, ai lava le taimi ou te alu atu sao i le Palemia, e alu atu sao lava le tatou polokalame. Ioe. Lea la ua toe nonofo nei laua ma toe vaavaai mai i le faagasologa o mea ia. Faagasologa la ia tagata e i ai le tofa. E mamao le tofa. E tele le uta. Le upu o le uta lea sau ai le upu faautauta. E maua ai le upu lea faaaoga e le isi alii i lana polokalame o le utaga. Ioe. O le uta mamao. O lona uiga e mamao le silasila. Ia pei o i lea ta te vaavaai i ai Samoa i le eseesega ia o mea ma le taumafai e toe apoapo mai lenei tausaga ua uma atu. O le 2025 lea ou te talanoa atu ai. The beginning of this year is very ugly. Very, very ugly. Ioe. Tele mea o le u taafale. U taafale. Fana atu, fana mai. Fana atu, fana mai. Togi atu, togi mai. Ioe. Ua leai lava se nofo i lalo o le isi tagata ma faapea, ia, o au o le taitai o le atunuu. O sao lau mea lea e fai ai e alu e vaai ona moliaga. O sao. O fea sa o fea sa i ai ia moliaga i le taimi ina ua aumai le faatietiega o au e fai au ma Palemia o le atunuu. Le le faapea a mea te fai atu o tau ufiufi ni mea. A o le uiga foi lele mo le mea o le tagata fetuunai i le ola ma le mafaufau. Ae le o le mea foi lele o le o le o le o le o le iloa lelei le mea na fai e le isi tagata. A ua sau lava sapi lava, sapi lava, sapi lava, seia oo lava ina faaseseina lona finagalo. Ona o le a? Ona o i tagata sa fai ma, la, ma, ma molimau, sa fai ma la, sa fai ma faufautua ia te ia. Ioe. Ia lea la ua uma. Lea ua uma. Na tau mai lava i le palota lea na uma atu nei. Le iloa la po o le a le isi tali a Tuilaepa ma, ma, ma Fiame ua uma le palota, ua uma. Ioe. Ua oo i le taimi o le a, o le omai loa e tutufaatasi. Ioe, tusa pe te lilivau lava, lilivau lava, ae aua toe faia nisi mea fafau. Aisea? O lea ua e iloa, na o mea oti lava mea fafau ua uma ona faufau, o lea ua tulai mai lava, ua sao mai lava le alii Palemia, sao mai le palotaina o lona itumalo, sao mai palota i ai ia i latou le toa 20, e ui ina le toe sao mai le toa le 20 atoa na lagolagoina ma latou filifilia Laaulialemalietoa e fai ma taitai o le Vaega Faaupufai, leaga o le toa 20 lea. Ioe. The 20th members lea na totoe, o i latou na, lea na filifilia Laauli, na nofo ma fai le fono, ia sau loa la oe Laauli, sau e fai ma taitai o le Vaega Faaupufai SOFA, taimi nei. Ia ma tapena atu ai loa le palota, tapena i luga o le vaai faa le faatuatua, tou te tu mai, ae tou te vaai outou i le fea o le mea lea e fai. O le a? Te iloa foi la e malamalama nai sui fou. O le a? Mo le, o le, o le, o le, o le vaai alofa i tagata na latou ioeina ia e fai ma taitai o le Vaega Faaupufai. O le a le faamuamua? Faamuamua lava tagata nei i le a? Tofiga Minisita. No matter who, no matter what. Pe agavaa pe le agavaa, mea na a le Atua. Pe afai e moni lea, pe afai e moni lona alofa i tagata na faatuatuaina. Tasi na mea, tasi ia mea, ioe. Oa. O le isi lava tagata, silasila la outou ia Ale ma vaai lea la, le general lava lau talanoa i galuega faaauau o lenei tausaga. Lea tautino ai le toeaina matua lea na faaoti e le isi vaega, e Peato, Tea Peato. Tautino e Tea Peato, tautino e Ale Vena Ale. They were the first choices a le alii Palemia i mea ia o tofiga ia. But o le la health ma le la soifua maloloina, na liuliu ai le tofa ma tuuina atu ai lo. Ia vai lea toe tupu lava. Lea ua toe avatu, lea ua toe maua le avanoa. Fetaui lelei ma lona malosi foai. Le malosi tului a le Atua ia Ale. A lea ua toe, toe pale a Ale. A o le toeaina ia o Tea Peato, iloa se toeaina le o toe tutusa lona malosi. Yeah, fair enough. E ese le fair, ese le sao. Ioe. Ae ana faapea nei la o se isi o laua lea na toe pale mai nei, e na te faia faapea. Leai. Foi ituaiga mentality lea e vaai tilotilo lava i le tagata e fai mai e i ai le agavaa. E galo i tagata nei, o le agavaa, e le se mea a oe ma au, o le mea faale-Atua. E pule lava le Atua i le tagata e tuu i ai lona agavaa. Tusa foi po o le a le tagata le agavaa, ae a faaagavaa e le Atua, e ala. E le se mea tau tatou le mea lena. A oo ina faaagavaa e le Atua le tagata le agavaa, leaga o le vaai foi la lea a Fiame ma Tuilaepa, ia Laauli a le Malietoa ma followers tagata uma nei, e le agavaa Laauli a le Malietoa i le tofi Palemia. A lea sa gagana ai le alii ia le Failautusi, seiloga e oso mai le la. Seiloga e oso mai le la i se isi pito faatoa mafai lea ua lau ua ua Palemia lena tagata. Ia, a o le uiga lea o le tala, e ala ai ona ou fai atu Samoa, tatou te manatu loa i mea ia o agavaa, saili, filitai i lona agavaa, e le sese le tala. A ia outou silafia, o le mea ia tau agavaa, e mafai e le Atua ona faaagavaa le tagata le agavaa. Pe afai lava e moni le alolofa i se faiga mo lona atunuu po o ona tagata. Ia o le mea taua lena. Ioe. Tasi le mea taua o le filiga a le afioga i le Palemia i lana Kapeneta. Na fili i luga o tagata na moni le faatuatuaina o ia. Na moni le alolofa i le Vaega Faaupufai. Na moni le alolofa, ioe, i le atunuu. Ia, o lena Samoa. O le a la le isi mea tatou te tilotilo i ai? O le aotelega o lau polokalame o lenei aso, ia ua tatou toe vaavaai totoa i mea na tulai mai o lenei tausaga. Ioe. O le a le mea tau o le foumalo? O ai le tagata o lo o faia le foumalo? Is it Laauli? Is it Fiame? Or is it Tuilaepa? O ai o le toatolu lea o lo o faia le mea lea, tau o le foumalo? Oi, e se faigofie ona fai lau judgment. E nofo foi la ia oe, e te iloa lelei lava le tagata o le toatolu lea o lo o faia le galuega foumalo. Aua ana foua e le Laauli a le Malietoa ia le faigamalo a Fiame, a faapea o le tatou talitonu i le Atua, e le tu mai le, e leai se avanoa e avea e le Atua ia Laauli a le Malietoa, e tu, pe ana faapea loa, o Laauli a le Malietoa lea na foua le Malo, ioe. Ae a fesili la, o ai na foua le Malo Fiame? O ai? O se tui. O se tui na foua le Malo Fiame. E afua i le a? E afua i lona toe pau faalua. Toe pau faalua Tuilaepa i i. Sao foi lea o le upu a le atunuu, e feoloolo le muamua i lona lua. Feoloolo le 2021 le palota le 2021, e tai, tusa, numbers, 25, 25, and then Tuala. Tuala came in, na maua ai le numera tasi. Ae oo mai le palota lona lua, 31 i le 14. Silasila la tatou Samoa i le mea lea e tatou te talanoa atu ai. A o le mea la e malie, pei lava e leai se mea o tupu i tagata nei. Pei e foliga mai pau lava o le mea ua sasi. Ae leai ma se latou mafaufau o mea na ou faufau, ua ou toe inu lava i ai. Ae pei o le mea fua, pei o le mea noa i tagata nei. I le la ua sau nei fai mai e a? Ave le newspaper 11 terms o ou tulai mai le Palemia ma taitai o le atunuu. Faatoa ou vaai lava le isi Fofoga Fetalai ua fai faapea sana faaiuga ua ia tulia. I refer ia te ia, na te le i taua o ia lona igoa, I refer ia te ia, na tuli i fafo le Fofoga Fetalai. Faatoa tupu lea o se mea faapea for the very first time. And so what? Ioe. E a la pe a taimi muamua? Ioe. O le tau, e i ai lou talitonuga, ta te alofa foi i tamaitai Fiame, ta te faaaloalo i ai. Ae ua sasi lava lana faatatau. Sasi lana faatatau. Ioe. O i la e tatau ona faitau lelei e le Tuilaepa. O ia lea e sese i le lava ma le Laauli a le Malietoa. Ua tatau loa la ia i toeaiina, na tuu nisi ona mafaufauga, ioe. Aua toe avea ni au newspaper e te atili ai lava ona e faatoilaloina. Aisea? Leaga e le popole newspaper ia, pa o le mea e fai newspaper o le faataunuu o lou manaoga. Avatu tusitusiga ia avatu, aumai i luga newspaper, aisea? Maua ai latou tupe. A o se upu o le faapea maua ai se puipuiga lelei o lou tagata matua, le kea i newspaper. Aua ai o tagata ia fai atu upu o le alofa. Anu sa foi si faletua si loomatua ma nai ana fanau i le le mamā i tala a tagata ma le o lo o fai i lo latou tamā. Ioe, e tatau foi la ona fai alofa mea a toeaiina ia, fai alofa i si ona toalua ma si ana fanau. Leaga la faasolo ina le mafaufau, ioe, le atunuu, ma faasolo foi ina le popole le atunuu i lafoga. Talu talu ai Samoa. Ke le iloa pe afea au te fai atu lava lau tala. Na o le atili ai. Sa i ai le faatalanoaga, mea na alai na fai atu pea lau tala e a outou vaavaai i le taimi nei, pau lava mea ia e aumai i luga na o mea o press conferences a le Taitai o le Malo. Na o lona taimi foi e talanoa ai ma le media. Nana e sau ai e sau lava mo le lautelega o ana saunoaga o le lumanai o Samoa feagai ma le media, feagai ma Matagaluega taitasi. Pau lava na o le taimi lea e alu ai le taimi o le alii Palemia. E le o alu se taimi o le Palemia i se mea foi lele sau a. Ou te manatua le tamaitai lea na tuli i fafo e i le ia leaga ua pei ua matuia na upu o le tuli i fafo. Lea na fai atu ai ia e tuua le ia le latou le press conference. O ai foi le igoa o le tamaitai? Mareta. Se tamaitai lapoa foi lele i le Observer. Ae toe alu atu ia Tuilaepa fai ai lana fesili faavalevalea ia Tuilaepa i le mea lea, le po o a le, le a le interview lea na fai le Christmas Eve ae toe fai le interview a ai foi. Mai tasi le mea ua paia le mea lea. O fea o i ai tatou senior tusitala? Ia ua lua ea pe tolu nei ia faatalanoaga. O le isi faatalanoaga sole na o le toatasi lava tusitala na i ai, na o le TV1. Le isi mea lea, the previous one, na o le toalua lava tusitala na e moa le camera o vaai atu lea na fesili. Na o si alii o Gana Savea ia ma le TV1. A o fea le mau tagata o le media, fea o i ai? A o le taimi o le latou taimi ma le taitai o le atunuu. O le taitai o i e tatau ona tumutumu i ai. O i lea, i le Palemia. A o fea lea ua o i ai? O fea o i ai ia taitai o le TIOS, fea o i ai ia taitai o tuatuagia i le fia ai o faatalanoaga. Ioe. Na ona talatalanoa foi lele leaga lea la na fesili tamaitai lea o Mareta ia Tuilaepa. Po o le a sana iloa i le press conference lea toe faaoso lea foi a le afioga i le alii Palemia. A lea la fai Kerisimasi, the Christmas Eve. Ah, e sao. On the 24th or 23rd? 24th. Ae tou te iloa la outou se tali lelei a Tuilaepa na fai ai le tali ai le Ioe. E le, e ua iloa foi Tuilaepa e le taitai popole Tuilaepa po o le a ituaiga tali e tali mai ituaiga mea faapea. Ioe. Na matuai taumamaina i Tuilaepa le mafaufau o le Palemia o Samoa. Po o le a lea ituaiga toe conference, press conference ua fai la ta Kerisimasi. Pe aisea le aso Lulu, a o le aso Faraile lea na fai ai. Ioe. Lea ma toe faaiu o lana fesili lea na fai. O oe foi lea na tuli i fafo e Laauli, ma talie. Na ou fai atu la tatou Samoa, e leai se nofo lelei. Ioe. La ua a lena tusi talae o le atunuu, o e tulituliloa ma discuss le mea tau o le fou malo. Ioe. O e tulituliloa ma faamatala o le a tonu, o ai tonu lea ua na faia le galuega, ioe, faafou malo. O e discuss le mea lena, matou o e vaavaai uiga o upu ma tala. A fai e se tou tuualalo, ioe, ona tou iloa ai lea le sao o le mea lea e fai atu. O e saili lelei, fesili, fesili, fesili loa ia. O a e alii, o a tonu a, o fea tonu e tosi ai le laina o lea mea tau o le fou malo, treason. Ia na tou vaavaai lea, leaga o outou foi na tou te o tou te vaai fesili, o tali na e aumai, o mea faafou malo. Ioe. Lena. Lea ua le sau talai lana palauvale. A lea ua sau nei ia le upu lea faafaigofie na aumai ai fai mea o le a? O le casual conversational. Ioe. O le sau tau mai i le lalolagi, o lana palauvale matuia na tuli ai i fafo. Pe na palauvale i totonu, pe na palauvale i fafo, o vaega uma ia o le lotoa e pule ai le Fofoga Fetalai. Pe o le falefono, po o le faletaalo, ua liu falefono le faletaalo, e se alaga lea ua faaaoga e le Palemene o Samoa. Po o le faleie lana palauvale ai, po o tafatafa, po o le faletaele, po o fea le mea, ioe, na palauvale ai. Palauvale lava o le palauvale. E le faailogaina, a e upu vale lava ma e upu leaga i se tagata, o le palauvale a o le palauvale. Tatou te le taumafai e tau sue ni alofaga o na mea. E sao. E sao pe sese. Ioe. Siamani Tofilau, talofa uso, faamanuia atu Kerisimasi, te oe ma le aiga. Peseta Matalasi, Iafeta Matalasi, malo faafetai, tai le feiloai mai, manuia foi lau tautua mai i na i Niu Sila. E tele uso, ia faapena foi Tunumafono, ia ma tatou uma o lo o mafai ona amanaia se itula, se minute e afea ai lau tautua mo oe Samoa. O tele o vaega ia ou te talatalanoa atu e toe tapena faalemafaufau ai tatou. Pei ona fai atu, le mau lapisi ia e ao e tagata. Ioe. O le tele lava o nei polokalame, ia pei foi la o lea e faafogafoga mai ia le uso ia Iafeta Matalasi. O lana foi taumafai mai i lana foi pitolaau. A o maua ai ma le avanoa lea, ia o lea e faafogafoga mai le uso ia Iafeta, Leota Iafeta Matalasi. Ua lamalama faaiu tatou galuega o lenei tausaga. E le faigofie upu ma tala e feagai ma tatou tala tagata. Faafetai, malo fai o le faiva. Ou te afe lau afea muamua ia matou i nei Amerika. Ia, o le uso ia Tapuala Oloapu ma lana foi tautua ma lana tapenaga i aso taitasi o le vaiaso. O tiute ma faiva ia, o lea ua valu, this is the 8th year o lau tautua, o lona tausaga lona valu lenei. Toatele foi i latou ua maliliu sa o matou omai faatasi i le fia 17, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ia. 2017 ia Ianuari na amata ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou. 8 ai lenei tausaga. Ia, susuga ia Tapuala, malo faafetai. Sai mo le tele taua sa i ai le auaunaga a Tapuala foi i le a foi le na foi le polokalame. O le polokalame sa fai mai ma le afioga i le ma le Palemia, ae le i Palemia ia o le Soalepule. Ia, e momoli atu foi le faafetai tele i si alii o Tuilaepa Laalaa Lafoga mai San Diego. E faapena foi ia ona ou faafetai atu i le si alii o Sua ma le Tifa o le Moana mai Utah, matou ia mai Amerika. Ia, e le mafai foi ona faagaloina i matou sa galulue i le siufofoga o le taeao fou, suefuaina se suasua, Taulapapa Afutiti Masina, o Maina, pei o matou uma nei sa galulue, ia, ua momoli tele atu foi le agaga faafetai, ia, i si alii o Turisi. Pei o lea ua ou agai ou te faafetai taitoatasi atu, ona o lea ua tatou agai i le faaiuga o le tausaga. Tatou te ulufale atu i le isi amataga o le tausaga fou i le vaiaso o le a sau. Tatou aso Faraile mulimuli lenei o le tausaga 2025. Turisi Samoa, ia, faafetai atu ia le lupe faalele ma le siufofoga o le taeao fou. O i tiute ma faiva. Savea le iataua le taua seiuli a le Malietoa le se tā Al Harrington. Ia, ua tele tele uso afa uso. Faafetai mo faiva saati i aso taitasi o le vaiaso. Malo fai o le faiva, malo le onosai. Ta te feagaia ma upu ma tala a tagata, ia, ae le mafai ona tatou ioe. Tatou te faia lava ona o le tatou vaai alofa ma le manatu i le atunuu e ou le faigamalo. Ia, le gata ia Savea, le ia Taua Savea, ia faafetalofa atu foi i le tautai ae. E faafetai foi i le alii o Asiata le taitai o le polokalame, Asiata Pio Vaoliko, ia, o le taitai o le tautai ae, ia, ma lana soatau, ia, si le susuga ia Leiataua Manufui, ia, na Peterson. Ia, aemaise foi le alii pule, le alii pule o le TV Faasalalau, ia Nai Fuimaono. Faafetai tele. Ia, agai ae i se alii o Manatu Lelei. Faafetai tele mo le foi tiute ma faiva faifaipea. Ia, e lelei lava oe na e fai ma faataga mai lau uaina i ina, ioe. Fia faataitai atu ai i ai. Ia, se le o toe mamao se taimi se aso pe a pule alofa le Atua tatou te feiloai. Ia, faapena foi le auuso i Samoa, ia Lupe Matasila, ia Mamau, i le la foi taupati mai le tatou atunuu. Ia, malo faafetai ia le galulue. Tatou taumafai lava i nei mea ona o le tatou naunau alofa i le tatou Malo, ina ia mafai ona faaauauina pea ia tulaga lelei ma tulaga tausaafia e le atunuu. O ai nisi o pau ia te au, ne i te i ua ia lena, o ia, lau tama o Moose Faalupega, Moose ma le faasoa mai Malaysia, Malaysia. Malo faafetai, faamanuia atu Kerisimasi ma le tausaga fou ia outou uma lava. Faapea o i ai se isi o ia o le leitio, nai uso e mafai foi ona ou fai lava ma ou asiasi atu i ai i nai uso i totonu o Sini Ausetalia ma le Lau Samoa. Pei o le igoa lena o le tatou leitio. Ioe. Ia, pei o le vaega lea o lau polokalame, ia, o nai uso foi lea o le matapalapala, Latou uma lava, tatou te taufai tofu sao uma. Ia, ae le mafai foi ona le aveesea lau faafetai i le ia i latou foi o lo o lagolagoina le HRPP. Malo, malo le fai o le faiva. O leaga o tatou taaloga, o le tatou taaloga. E ese foi le mea tou te naunau outou i ai. Ae faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou i le alii o Mafi o ai ma le utaga mamao, ia lena tama o le eleele a sao. Alofa atu, uso tama o le eleele, onosai, onosai mai Samoa atonu toeitiiti maua se a. Ia o le utaga mamao o le alii o Pulotu, o le ulugalii foi lea ua leai e tau lava ona oo atu pea i ai le agaga faafetai. Aisea? Leaga e lautele lau vaai, e lautele lau vaai i le tulaga foi lea e finau mai foi lenei auuso, ona la e ese foi tagata latou te lagolagoina. But at the end of the day, ua tatou fetauai ma tatou femesaai, ona tatou te faitau eseese. Ioe. Tatou te faitau eseese i tulaga o ai e tatau ona faia lea mea, o ai e tatau ona, ioe. Pei o le mau lena. Ae le mafai ona aveesea outou ma lau faafetai. Ou te faafetaia foi outou i lo outou finagalo. Aua ana leai foi la outou, ia e le malolosi mai foi ia taitai o le Itu Agai e omai e faaleo ai ia ni o latou leo pe patupatu ai i le faalogologo po o le a. Ia pei o le auala mai ia outou ia o latou foi manatu, pe lelei pe leaga, a ua faitau atu ai e Samoa, ioe, le auga atoa. Le agaga la lena lea na ou faafetaia, lea foi ia, pei foi la o si ulugalii lea, lea ua ia lea ua i lea ua toe foi atu i Ausetalia. Ioe, vaai, tatou taaalo i luga o le taaloga. Aua tatou te felamatai. Talanoa i facts, talanoa i le mea lelei. Ae aua tatou te fetuiai i emotions ma foi ma le mea o le ola taufaaleaga. Ia, lau tama o lo o faataotolia, Elevisi Moli. Elvis, alofa atu le tatou polokalame ma faamanuia atu ia le tausaga fou. O le tatou autusitusi, ia o le Toa ma Samoa, i Lamutu ia o Samoa, o lau tama o Molimauola, ia o ai isi le autusitusi a le tatou foi vaega. Ia faapena foi fake pages a le HRPP latou. Ioe. E le faapea e itutasi lau faafetai, tatou te faafetai, leaga aisea, o tatou le pisapisa ai le ia ma vavao ai le atunuu. Ioe. Ae le vavao i ni mea leaga. Ioe. O lea o lo o o lo o o le aoga o le tatou tapisa e faatupu manatu foi ia i latou polokiki. Ioe, ia na ua uma ona avatu manatu lelei, ia ma le tatou vaega uma lava o i latou. Ia e oo foi ia i latou foi e nofonofo lava tagata fai lana live. Ia lena, ou te faamalo atu foi i le media a Samoa. Ia le tina ia Amesene, ioe, o le tina ia Lagi, o le alii o Apulu, Lance Polu, ma i latou uma, aisea, so lea e le faigofie galuega a nei tagata. E upu ia, e ave i ai tala le lelei, ia lena. Ae e i ai lou talitonuga o lea ua ou pai mulimuli i le vaega lea. O lau faafetai faapitoa lava lea mo le au faasalalau uma a Samoa, aemaise lava i latou o lo o tauina le taua i le po ma le ao, ioe, i le taumafai e puipui ma lagolago i le tatou Malo o lo o tulai mai i le taimi lenei. Ia ona ou manatu lea ua lava ai ma lau tautua i lenei afiafi. Seia tatou toe feiloai taeao, malolo i le Aso Sa, tatou feiloai i le Aso Gafua, Aso Lua. Ia, ona ou malolo loa lea i le aso muamua o le tausaga. Ia, ma vaavaai loa le tatou schedule mo le tausaga fou. O au paaga i lau polokalame o le Lupe Faalele, o le tamaitai Moafanua Tupai. Pai ou te iloa o lena e faataotolia i gasegase o le tino, molimoli atu alofaaga ia te oe tuafafine, ia faapea foi lau tama o Moro Tui, ia po o Leota Tui Vaisigano, ia ma lau toeaina o Tauiliili. Ia, e le faagaloina foi ia le uso ia Vui Masinamua, e ui ina ua le o toe, leaga ou te iloa Vui lea la, po o le a se post lea la tuu i ai e le Malo le toeaina. Ae le mafai lava ona galo ona faiva alofilima foi, ia, a o i ai i luga o tulaga faafaasalalau, ia, le afioga ia Toleafoa, le afioga i le Faasisina, Vui Masinamua. Ioe, faafetai tele foi i ou faiva leaga na amata mai le tausaga o e faasalalau, ia lea ua uma ae le tausaga, ia o lea ua e faatalitali ua e faatalitali i se, o le a faalauiloa atu foi, ia se post o le a faaaoga i ai lau afioga, ia e le tatou faigamalo. Alofa tele atu i le faletua ia Naomi, ia ma tatou o uo ma paaga, oe lea e te tusitusi mai, lea e te, ioe, lea ua uma ona ou fai atu ia Pei, ia Tauiliili Pei, ia, o pei o au paaga na e masani ona matou talanoa atu, Leota, Tuivaisigano, Moroga, Lemamea, ia o Moafanua, Tupai, Majeda, Sant Levy, ia ma Tauiliili Pei, Tauiliili, ia pei o paaga na e masani ona matou talanoa atu. Ia, e i ai le talitonuga Samoa tatou toe feiloai taeao, ia, ona tatou malolo ai lea i le Aso Sa, ia tatou faasolo atu le i malolo i le tausaga fou, ia ma maua ai le tatou schedule fou mo le tausaga fou. Mo le taimi nei, manuia tele ia le tatou faigamalo, tatou taitai o le tatou atunuu, taitai faale-Malo, taitai o le ekalesia, taitai o nuu ma afioaga o aiga, taitai uma o le tatou atunuu, aemaise foi taitai Tutuila ma Manua. Ioe, o le Malo Tutoatasi, taitai o le Malo tele o Amerika o lo o ou sapi ai ma ou nofo ai, fananau ai lau fanau, ma ola ai tagata Samoa i manuia o le Malo tele. Tavita Tauanu le uso, Roy Achong, faamanuia tele atu. Ia, e pe te lua aiga Carolyn ma Roy, Roy, sele, tou toe manatua foi ia lau side step i aso ia. Alofa tele atu uso, alofa atu i toalua ma le aiga, Samoa le atunuu pele, alofa tele atu. Manuia le tausaga fou. Soifua ia ma ia manuia.